Nkulunkulu walitsandza live kakhulu waze wanikela ngendvodzana yakhe lekuphela kwayo, kuze kutsi lowo lokholwa ngiyo angabhubhi, kodvwa abe nekuphila lokuphakadze. Lamuhla Jesu unebalandzeli labangetulu kwetigidzigidzi. Tincwadzi letine temavangeli tilandza ngesicalo senkholo yebuKhristu. Nansi-ke indzaba yaJesu itsetfwe evangelini laLukha. Theofelusi lotsandzekako, ngikubhalela ngikulandzisa kahle ngalokwenteke emkhatsini wetfu, khona utokwati ngalo lonkhe liciniso lato tonkhe letindzaba. Ngesikhatsi Khesari Augustine abusa eRoma, Herodi ayinkhosi yaseJudiya, Nkulunkulu watfumela ingelosi Gabriyeli edolobheni laseNazaretha entfombini lenguMariya. Ungesabi Mariya, ngobe utfole umusa kuNkulunkulu. Utakukhulelwa, utale indvodzana uyetse libito utsi nguJesu. Kungenteka kanjani? Ngingayati indvodza. Moya loNgcwele uyakwehlela kuwe. Ngako-ke lo mntfwana longcwele uyakubitwa ngendvodzana yaNkulunkulu lophakeme, lombuso wakhe ungapheli. Mariya wavakashela umzala wakhe Elizabeth eJudiya lobesakhulelwe ngendlela lesimanga. Elizabeth! Mariya! Mzala Mariya! Kulabasikati ubusisiwe, nentalo sakho ibusiwe. Ngesikhatsi ngiva ngibingelela, umntwana lengimethwele ugcume entiwa intfokoto. Umphefumulo wami udvumisa iNkhosi. Umoya wami uyatfokota ngaNkulunkulu umsindzisi wami. Kusukela nyalo titukulwane titawutsi ngibusisiwe. Niyatiswa nonke bantu baseNazaretha ngesimemetelo lesiphuma kuKhesari Augustine kutsi kutaba nelubalo lwebantfu esigodzini saseGalile naseJudiya. Wonke umuntfu kufanele abhalise masinyane edolobheni lakubo lapho atalwa khona. Mariya wahamba naJosefa labebetsembisene naye bayobhalisa eBhetlehema laseJudiya. Kodvwa kwabate indzawo labayitfola ngaphandle kwemkhombe wekudlela tinkhomo. Bekunebelusi kulelo live labebeluse imihlambi yetimvu. Ebusuku etsafeni ingilosi yeNkhosi yabonakala kubo, nebukhatikhati beNkhosi babakhanyisela. Lamuhla nitalelwe emtini waDavide, uMsindzisi longuKhristu iNkhosi. Belusi bashesha kuyobona iNkhosi Jesu. Baba bekucala kwandzisa tindzaba letimnandzi tekutsi uMsindzisi utelwe. Sekufike sikhatsi sekusoka umntfwana wetsiwa libito kutsi nguJesu. Josefa naMariya bamletha eJerusalema betekumnikela eNkhosini. Ethempelini bekukhona indvodza lenguSimoni leyayitsenjiswe nguMoya loNgcwele kutsi ngeke ife ingakamboni Khristu. Nkhosi, sale utsatsa ngekuthula inceku yakho njengekusho kwelivi lakho. Ngoba emehlo ami ayibonile insindziso yakho. Lo mntwana ukhethwe nguNkulunkulu. Inkosi nibusise. Batsi kube bacedze konke lebebafanele kukwenta ngekwemtsetfo waMose, besuka eJerusalema babuyela eNazaretha. Kwathi lapho Jesu aseneminyaka leli-12, Josefa naMariya bahamba naye baya eJerusalema njengekwelisiko lemkhosi wePhasika. Nasebacala bahamba babuyela ekhaya, bacabanga kutsi bahambisana nabo Jesu, kantsi usele emuva. Base bayancandzeka bayomfuna eJerusalema. Ngelilanga lesitsatfu bamkhandza ethempelini ahleti netati temtsetfo. Wabani lo mntfwana lobuta imibuto lenjena na? Uphuma eNazaretha, besithi uhamba nathi. Ngicoleleni ngalokho. Bonke labamuva bamangala. Mntfwanami, ukwenteleni loku kitsi? Uyihle kanye nami sesiphatheke kabi ngokukufuna singakutfoli. Kodwa beningifunelani? Beningati yini kutsi kufanele ngibe semsebentini wababe? Jesu wahamba nabo waya eNazaretha. Wakhula emtimbeni nasengcondvweni, wathandvwa nguNkulunkulu nebantfu. Ngemnyaka we-15 kubusa Tiberiusi, Pontius Pilatu bekangusibalukhulu eJudiya. Herodi ayinkosi yaseGalile, bo-Anasi naKhefiyasi babe baphristi labakhulu. Livi laNkulunkulu lefika kuJohane asehlane, wahamba sonke sigodzi saseJordane ashumayela umbhabhatiso wekutsetselelwa kwetono. Phendvukani etonweni tenu, nibhabhatiswe. Nkulunkulu utanitsetselela tono tenu. Njengekubhalwa encwadzini umphrofethi Isaya. Livi lalomemeta ehlane. Lungisani indlela yeNkhosi. Nente imikhondvo yayo iqondze. Tonke tigodzi tigcwaliswe. Tintsaba netintsatjana tentiwe tihlangane. Tindlela letingakaqondzi tiqondziswe, netindlela letimbi tentiwe tihambeke. Bonke bantfu bayakuyibona insindziso yaNkulunkulu. Pho kufanele senteni? Ninentalo yetinyoka. Ufuna kutsi senteni? Sitshele, nguyiphi indlela lekufanele sihambe ngayo? Lona mabili emahembe akamuphe linye lolode. Lonekudla akaphe longenako. Mfundisi. Thina sibathelisi. Fanele sente njani? Ningathelisi ngalokungetulu kwemtsetfo. Thine ke sifanele sente njani? Ningemuki muntfu imali yakhe ngemacebo. Ningamangaleli muntfu ngelicala lelingekho. Yaneliswani ngumholo wenu. Sitshele, wena unguKristu yini? Nginibhabhatisa ngemanti. Kodvwa kukhona lomkhulu kunami lotako. Lengingakafanele ngisho nekuthukulula imichilo yeticatfulo etinyaweni takhe. Utanibhabhatisa ngaMoya loNgcwele nangemlilo. Esandleni sakhe unesitsha sekwela onkhe emabele awathele esilulwini sakhe. Kwavuleka lizulu, Moya Longcwele wehlela kuye afana nelituba. Kwavela livi ezulwini litsi, Wena uyindvodzana yami letsandzekako, ngitfokotile ngawe. Ngesikhatsi Jesu acala umsebenti wakhe abecisha neminyaka lengama-30 budzala. Jesu wabuya eJordani asagcwele Moya Loyingcwele wamholela ehlane. Walingwa nguSathane emalanga langama-40 angadli lutfo. Sathane watsi kuye, Nawe indvodzana yaNkulunkulu, gucula lelitshe libe sinkhwa. Umbhalo utsi, umuntfu akaphili ngesinkwa sodvwa kodvwa ngelivi leNkhosi. Sathane wamkhombisa ngesikhashana yonke imibuso yemhlaba. Ngitakunika onkhe lamandla nabo bonke lobunjinga, ngobe bonke banikwa mine, futsi ngingabunika nome ngubani lengimtsandzako. Konke loku kungaba ngekwakho nawungamane ungikhotsamele. Umbhalo utsi khotsama iNkhosi uNkulunkulu wakho, ukhonte yena yedvwa utawusindza. Sathane wamtsatsa wamyisa eJerusalema wafika wambeka esicongweni selithempeli. Nawe indvodzana yaNkulunkulu, dijike lapha phasi, ngobe umbhalo utsi uNkulunkulu uyawutfumela tingelosi takhe tikunakekele, futsi utsi tiyakugona ngetandla tato kuze ungalimali, netinyawo takho tingakhutshwa ngematshe. Umbhalo utsi ungayilingi iNkhosi uNkulunkulu wakho. Jesu waya eNazaretha lapho abekhulele khona. Sawubona. Nkhosi. NgeliSabatha waya esinagogeni njengaloko abevamisile. Kwatsiwa akafundze imibhalo yencwadzi yemprofethi Isaya. Moya weNkhosi usetikwami. Ungigcobele kushumayela livangeli etimphuyeni. Ungitfumele kumemetela inkhululeko kulabatfunjiwe nalabatimphumphutse, nekukhulula kulabacindzetelwe. Ngimemetele kutsi sikhatsi seNkhosi sesifikile sekukhulula bantfu bayo. Ukhuluma kahle. Lamuhla lo mbhalo ugcwalisekile njengoba nentivele ufundvwa. Kugcwaliseka umbhalo? NguMesiya kuphela longafeza leso setsembiso. Singati kanjani? Ngiyati nitangivela saga lesithi nyangatiphilise. Niphindze nithi, yenta letintfo leseva kutsi utentile eKhaphanewume. Asenginitshele naku, umprofethi akemukelwa endzaweni yakubo. Ngalamavi Jesu watibonakalisa njengaMesiya umgcotshwa waNkulunkulu lotfunywe kusindzisa abantu bakhe. EmaJuda akamemukelanga njengaMesiya. Babecondze kumholo kwishisela esiweni, kodvwa waphuma emkhatsini wabo. Wahamba. Waya eKhaphanawume, lidolobha laseGalile. Kubusa kwemaRoma kwakubonakala yonke indzawo esiveni. Ngakho-ke bantfu babefuna Mesiya atewubakhulula ebudloveni. Kuthula akube nani. Nawe Nkosi. Ungangekhweta esikebheni Simoni? Kulungile. Angeke ahambe yini? Khuluma nathi. Khuluma nathi. Jesu khuluma nathi. Emadvodza lamabili enyukela ethempelini kuyothandaza. UmFarisi nemthelisi. UmFarisi wakhwesha wema yedvwa wathi, Nkulunkulu, ngibonga ukuthi mina angifani netigebengu, netiphingi nalabanjengalabanye. Ngibonga ukuthi angifani nalowa mthelisi. Ngizila kabili ngeliviki, ngunikeka konke kweshumi. Kodwa umthelisi wema khashane, wabhekisa buso bakhe phansi. Watishaya sifuba wathi, Nkulunkulu, hawukela mina soni. Ngithi kini, lo mthelisi wabuyela ekhaya emukelekile kuNkulunkulu kunalomFarisi. Ngobe lotiphakamisako uyawutfotjiswa, lotitfobako uyawuphakanyiswa. Chubekelani ekujuleni kwelwandle, nehlisa emanetha enu nibambe tinhlanti. Oh Nkhosi, sishikene ebusuku bonke lapha, kodwa sikabambi lutho. Njengoba sekushito wena, ngitakulicelisa linethe. Jakobe, Johane. Jakobe, Johane, bamsani kulesi sikebhe senu lapha nekusuka. Bamsani. Singabe sisakhona tiningi kakhulu etinhlanti. Sekwenele. Kwenele. Suka kimi Nkosi, ngobe mina ngisona. Ungesabi. Nyalo sewutawudvweba bantfu. Kotani kimi nilalele emavi ami. Ngilaleleni nitakuphila. Funani iNkhosi nisenekuyitfola. Niyibite isesedvute. Longakalungi akashiye indlela yakhe. Nemuntfu lowenta lokubi nemicabango yakhe. Akabuyele eNkhosini itakumhawukela imtsetselele ngalokuphelele. Utakuhamba ngenjabulo aholwe ngekuthula. Uyena. Uyeta, nangu lapha, bukani. Jesu, Jesu, ngiphilisele indvodzakati yami. Nkosi ngihawukele, neminyaka lelishumi seyitawukufa. Ngiyakuncenga kodwa uhambe nami. Jair, ngiyadzabuka. Jesu, indvodzana yakho seyifile. Ungasamhluphi umfundisi. Ungesabi, kholwa nje kuphela, itakuphila. Ningakhali. Ngobe ayikafi ilele nje. Ntfombatana. Vuka. Nikeni lokudliwako adle. Ngithi kini, ningatsheli muntfu ngalokwentekile. Emva kwaloko Jesu wabona Matewu umLevi labengumtselisi ahleti esangweni emukela labatowutsela. Ngilandzele. Jesu wenyukela egcumeni aye kuthandaza kuNkulunkulu busuku bonke. Ekuseni bafundzi bakhe labali-12 wababita ngekutsi baphostoli. Simoni lambita ngekutsi nguPhetro. Na-Andreya umnakabo. NaJakobe. NaJohane. NaFiliphu. NaBartholomewu. NaMatewu. NaTomase. NaJakobe umsa wa-Alfiyose. NaSimoni umZilothi. NaJudasi wakuboJakobe. NaJudas Iskariyoti umtsengisi waJesu. Nibusisiwe netimphuya, ngoba umbuso waNkulunkulu wenu. Nibusisiwe nelenilambile niyawusuthiswa. Nibusisiwe nenikhalako niyawuhleka. Nibusisiwe bantfu nabanitonza baninyembenya. Bathi anikalungi ngenxa yendvodzana yemuntfu. Nakwenteka nibojabula nize nigcumagcume. Khulu umvuzo wenu ezulwini. Ngobe bokhokho babo benta njalo kubaprofethi. 60, 70, 9, 9, 100. Ngiloko lenginako. Usho ukuthi ngilokhu kuphela Kubuhlungu kini lenijingile manje. Seninako lekunijabulisako. Akabufuni bunjinga uyahlanya. Maye kini lenihlekako nyalo, ngobe nitewukhala nilile. Maye nangabe umuntfu akhuluma kahle ngani, bokhokho babesho njalo kubaprofethi bemanga. Ngiyanitshela nini leningilalele, tsandzani titsa tenu. Batsandzeni labanitondzako. Busisani labanetfukako. Thandazelani labanihluphako. Nangabe umuntfu akumukela esihlatsini, mnike nalesi lesinye. Nakatsatsa libhantshi lakho mnike neliyembe futsi. Wonke locelako lutfo mnike. Nangabe umuntfu atsatsa intfo yakho, ungamhambeli. Yentani kulabanye loko lenifuna kwenteke kini. Nanitsandza labanitsandzako, pho nisibhekeka kanjani sibusiso? Ngisho netoni titsandza labatitsandzako. Naniphatsa kahle labaniphatsa kahle, nisibhekelani pho sibusiso? Netoni tenta njalo. Angamtsintsa kanjani? Angakhulumani kuye? Lihlazo. Cha. Tsandzani titsa tenu. Nitentele lokuhle. Nibolekise ningabheki lutfo. Niyakuba nemvuzo lomkhulu. Nibe ngemadvodzana alophakeme kunako konke. Ngobe unemusa kulabangabongi nakulababi. Ake nibe nesihawu njengoba neyihlo anesihawu. Sisindzise Jesu. Ningahluleli khona ningetikwehlulelwa. Ningabalahli khona ningetikulahlwa. Tsetselelani nani nitotsetselelwa. Nkosi sola endleleni yakho. Phanani nani nitawuphiwa. Silinganiso lopha ngaso ngiloyawukuphiwa ngaso. Imphumphutse lenye ingeke ihole lenye. Uma ikwenta loko tiyawugcumkela totimbili. Ubukelani lutsi losesweni lwemzalwane ube unelugodvo lolusesweni lwakho? Nkosi sifundzise. Nkosi siyakudzinga manje. Ubusisiwe umfati lowakudala wabuye wakondla. Babusisiwe labeva livi laNkulunkulu balende. Ngifuna kuyati le ndvodza. Usho kutsi inguMesiya? Lo mFarisi wamema Jesu kutsi ayekudla kakhe, nangempela Jesu waya wafike wadla. Bantwana hambani, hambani bo, ningivile. Hambani, baphumelela ngako konke kuganga kwabo. Wentani lo mfati la? Angati. umfati. Kube lo muntu ungumprofethi ngempela, ngabe uyati ukuthi ngubani lo mfati lomtsintsayo. Ngabe uyati ukuthi uphila impilo leyonakele. Mina ngiyamati lo mfati Simoni. Asengikutshela. Emadvodza lamabili abekweleta. Lomunye lalishumi, lomunye lasihlanu. Ehluleka omabili kubuyisa, wawacolela. Nguyiphi lemtsandza kakhulu? Fanele kube ngilena bulebe imkweleta kakhulu. Uphendvule kahle. Uyabona lo mfati? Seloku ngingenile awukangiphi emanti ekugeza tinyawo. Kodvwa yena sewugeze tinyawo tami ngetinyembeti watesula ngetinwele. Wena awukangemukeli ngekunganga. Kodvwa yena seloku efikile wanga tinyawo tami. Awukangigcobisi ngemafutsa enhloko. Yena sewugcobise tinyawo tami ngemakha. Ngiyakutshela, lutsandvo lwakhe lukhomba kutsi tono titsetselelwe. Lotsetselelwe kancane utsandza kancane. Tono takho titsetselelwe. Angakusho kanjani? Angakusho kanjani ntombi? Noma inhlamba. Angakusho kanjani? Ukukholwa kwakho kukusindzisile, hamba ngekuthula. Jesu wahamba ashumayela livangeli ngembuso waNkulunkulu. Abehamba nebafundzi bakhe nebafati babephilisiwe emadimonini. BoMariya waseMagadala naJohana umkakhuza indvuna yesigodlo saHerodi naSuzana. Herodi inkhosi yaseGalile wafaka Johane ejele ngobe abesole Herodi ngekutsatsa Herodias umkhula wakhe. Kulungile. Nasifika esangweni lenayini, kwaphuma lihele liya emngcwabeni. Le ndvodzana lebeyifile bekungeyemfelokati. Jesu wadzabuka nakabona lo mfelokati waba neluvelo. Watsintsa loluhlaka watsi, Ndvodzana, ngitsi kuwe vuka. Umufi wavuka wahlala. Jesu wabese umnika unina. Mbuteni kutsi unguye yini lona latsi Johane ufanele kufika, nome kufanele silindze lomunye. Mfundisi. Mfundisi. Johane umbhabhatisi ubuta kutsi unguye yini lotawufika nome silindzele lomunye. Tshelani Johane ngaleni kubonile. Timphumphutse tiyabona, tinchute tiyahamba. Ubusisiwe lo longangabati ngami. Ngicela ungitsatse. Ngetshatha. Sewuyabona yini? Ngibona Jesu. Umhlanyelo wayakuhlanyela. Asahlanyela lenye yawela endleleni yanyathelwa bantfu. Netinyoni telizulu tayidla. Lenye yawela edvwaleni. Kodvwa yabuna ngoba yayingenawo umhlabatsi lonemswakama. Lenye yawela emanyeveni, yakhulela emanyeveni, ayiminyetela. Lenye yawela la kuvundze khona, yamila yakhula yathela ngemakhulu. Nkhosi, ukhulumelani ngemfanekiso kuleticumbi tebantfu? Nine niphiwe lwati ngembuso waNkulunkulu. Kulabanye kushunyayelwa ngemfanekiso kuze batsi bayabona bangabonisisi, batsi bayeva bangevisisi. Lo mfanekiso uchaza lokhu. Inhlanyelo livi laNkulunkulu. Inhlanyelo liyawela endleleni kusho labevako. Bese kufika Sathane ulisusa etinhlitweni tabo kuze bangakholwa funa basindziswe. Leyo leyawela emadvwaleni kusho labaliva balemukele ngekutfokota. Ngekungalijulisisi kwabo bakholwa sikhashana. Bathi lapho balingwa balahle phansi. Leyo leyawela emanyeveni kusho labathi sebalivile kodvwa tinhlupheko nenjabulo yalomhlaba kubaminyetele. Bathele titso letingavutfwa. Leyawela emhlabathini lovundzile. Kufanekisa labalivako baligcine ngekutitfoba lokukhulu. Babeketele bathele titselo. Kute umuntfu longakhanyisa sibane asimbonye nome asibeke phansi kwembhedze. Usibeka etafuleni kuze lobangenako bakubone kukhanya. Konke lokufihlakele kuyawuvetwa ebaleni nalokufihlwe kuyawubonakaliswa ekukhanyeni. Caphelani kutsi niva kanjani, ngobe lonako uyakwengetelwa. Kodvwa lote uyakwemuka naloko lokuncane labekacabanga kutsi unako. Mfundisi, unyoko nabomnakenu beme lapha ngaphandle. Bafuna kukubona. Make nabomnaketfu ngilabeva livi laNkulunkulu. Balente. Ngalelinye lilanga Jesu nebafundzi bakhe bakhwela esikebheni watsi kubo, Asambeni sewelele ngesheya kwalolwandle. Batsi basantjweza yena wase uyalala. Mfundisi! Mfundisi! Jesu! Sesiyafa! Sitawugcina sonke selekelele Mfundisi! Sitawusinza! Kuphi kukholwa kwenu? Bewelela kulaseGadara ngesheya kwelwandle lwaseGalile. Jesu, Ndvodzana yaNkulunkulu lophakeme kakhulu, ufunani kimi? Ngiyakuncenga, ungangihluphi. Ngubani libito lakho? Siwanyenti, Nkosi siyakuncenga, ungasithumeli emgodzini longenamkhawulo. Sivumele singene emhlambini wetingulube. Hey, atibuya tona. Atime. Atime. Emadimoni aphuma kulendvodza angena etingulubeni. Suka lapha. Wena mthakathi, hlukana nathi. Phuma uphele kule ndzawo. Hlukana nathi. Suka lapha. Ngitokulandzela noma uyaphi. Ngicela kuhamba nawe. Hamba uye ekhaya. Ubatshele inkosi lekwentele. Jesu nebafundzi bakhe baya eBethsaida. Kodvwa ticumbi tebantfu tatsi kube tive tabalandzela. Emini yantsambama Pedro watsi, Mfundisi, bacitse labantu bahambe kude baye emitini nasemakhaya leseduze. Batifunele kudla nendzawo yekulala ngobe ilihlane lendzawo. Banikeni labangahle bakudle. Lesinako tinkhwa letisihlanu netinhlanti letimbili. Ubusise wena Nkosi uNkulunkulu wetfu, Nkosi yendalo, ngekuletha sinkwa emhlabeni. Ngumangaliso. Akukholwakali. Bantfu bathi ngingubani? Labanye bathi unguJohane umbhabhatisi. Labanye bathi ungu-Elija. Kanti labanye bathi ungulomunye webaprofeti basendulo. Uvukile ekufeni. Nine ke nithi ngingubani? UnguMesiya waNkulunkulu. Ningatsheli muntfu loku. Indvodzana yemuntfu ifanele kuhlupheka ilahlwe, ibulawe, ivuswe ekufeni ngelilanga lesitsatfu. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Nitangilandzela yini? Ngitakulandzela mfundisi. Mane ngivumele ngiyewuvalelisa umndeni wami. Lobambe likhuba alima abuke emuva akawufanele umbuso waNkulunkulu. Lofuna kungilandzela kufanele atidzele, Etjathe siphambano sakhe angilandzele. Lofuna kusindzisa imphilo uyalahlekelwa ngiyo. Lolahlekelwa imphilo ngenxa yami uyasindziswa. Kuyamsitani umuntfu kuzuza live lonke alahlekelwe ngumphefumulo wakhe? Nangabe umuntfu anemahloni ngami nemavi ami, nendvodzana yemuntfu iyakuba nemahloni ngaye nayibuya ngebukhosi beyise kanye netingelosi. Nginesiciniseko bakhona lapha kini labangayi kufa bangakawuboni umbuso waNkulunkulu. From its Jesu watsatsa boPhetro naJohane naJakobe wenyukela nabo entsabeni ayekuthandaza. Asathandaza buso bakhe bagucuka netimphahla takhe taba mhlophe tamengetela. Kusenjalo kwabonakala emadvodza lamabili Mosi na-Elija babonakala banenkhatimulo yasezulwini. Utawufeza injongo yaNkulunkulu. Utawukufa eJerusalema. Sebahamba Petro watsi kuJesu, Mfundisi, kuhle lokuthi sibe lapha. Asakhe emathende lamathathu. Lelinye libe lakho, Asakhuluma Petro lifu lehla labambonya bafundzi behlelwa kwesaba. Kwase kwevakala livi efini litsi, Lo yindvodzana yami lekhetsiwe, yilaleleni. Mfundisi, mfundisi, ngicela ungiphilisele le ndvodzana yami. Ngiyakuncenga ngisite. Indvodzana yami kuphela. Ngicele bafundi bakho ukuthi bayiphilise kodwa behlulekile. Nine situkulwane lesingakholwa, nitawuhlala nami kute kube ngunini? Yilethe le ndvodzana. Nebuso bakhe buphilile nabo. Simanga. Sifundzise kuthandaza. Johane wabafundzisa abafundzi bakhe. Nanithandaza nibothi: Babe wetfu losezulwini, alingcweliswe ligama lakho. Umbuso wakho awude. Intsandvo yakho ayentiwe emhlabeni njengoba yentiwa ezulwini. Siphe lamhla kudla kwemalanga onke. Sithethelele tono tetfu njengoba nathi sibathethela abasonako thina. Ungasingenisi ekulingweni, kodvwa sisindzise kulokubi. Celani nitawuphiwa, funani nitakutfola, ngcongcotsani nitakuvulelwa umnyango. Ngobe wonke locelako uyawuphiwa, nalofunako uyawutfola, nalonconcotsako uyawuvulelwa umnyango. Ha ha ha. Nine bobabe, umsa wakho ungamnika yini inyoka kantsi ucela inhlanti? Nome umnike fecele kantsi ucele licandza? Noma nibabi kodvwa niyakwati kupha bantfwabenu lokuhle. Kangakanani ke Nkulunkulu utakubapha Moya Longcwele labo labamcelako? Ngithi kini, ningakhatsateki ngekutsi nitawudlani, nekutsi nitakwembatsani. Ngobe impilo yinkhulu kunekudla. Bukani emangangane. Akahlanyeli futhi akavuni ate netilulu. Kodvwa Babe uyawondla. Nine nimcoka kakhulu kangakanani kunetinyoni? Ngubani ngekunanta kwakhe longangeta iminyaka yekuphila? Naningeke nikwente loku lokuncane, nitihluphelani ngaloko lokunye? Ase nibuke timbali, tikhula njani. Atisebenti atititfungeli. Kodvwa naSolomoni labenjingile abengeke ahlobise kwato. Nangabe Nkulunkulu embatsisa tjani lamuhla kusasa bushe, angeke yini anembatsise nine bekukholwa lokuncane? Yandzisa kukholwa kwetfu. Naningaba nekukholwa lokukhulu ningatsi kulesihlahla, tsephuneka uyewumila elwandle, besiyakunilalela. Tilingo kufanele tenteke, kodvwa maye kulowo letita ngaye. Bekuyakuba ngcono kutsi kuboshelwe litshe entsaneni yakhe alijikijelwe elwandle kunekutsi ente munye walaba labancane one. Umbuso waNkulunkulu ufana na? Ukanje. Ufana nenhlanyelo leyatsathwa ngumuntfu wayihlanyela ensimini. Lesihlahla sakhula. Tinyoni takha tidleke emagaleni aso. Anginaliciniso ukuthi ukhuluma ngani. Nidlelani niphindze ninatse nebathelisi kanye netigilamkhuba. Bantfu labaphilako abayidzingi inyanga, kodvwa labagulako. Angiketeli kubita labalungile kutsi baphendvuke, kodvwa toni. Sitshele futhi ngembuso welizulu, sekude yini lokunye? Ningesabi mhlambi lomncane ngoba uyihlo utfokotela kutsi aninike umbuso. Tsengisani ngaleninako, bese nipha labeswele. Phatsani tipatshi letingagugi, nigcine umcebo wenu ezulwini lapho unganciphi khona. Kute nelisele lingaweba, nemvunya longawudla. Lapho umcebo wenu ukhona nenhlitiyo yenu ilapho. Mfati, ukhululekile ekuguleni kwakho. Bukani, bukani sewuphilile. Simanga. Bukani uphilile. Wotani nibone. Ludvumo kuSimakadze. Iminyaka le-18 inkosi ibe nawe mfundisi. Asithuphe emalanga ekusebenza. Ngakho-ke niboda ngalawo malanga kutawuphiliswa. Hhayi ngelisabatha. Nine batentisi, lomunye wenu angeke yini ayikhumule inkhabi yakhe ayoyinathisa emanti ngelisabatha? Nangu lo wesitukulwane sa-Abrahamu labeboshiwe nguSathane iminyaka le-18. Akufanele yini akhululwe ngelisabatha? Mfundisi lolungile kufuneka ngenteni kuze ngidle lifa lekuphila lokuphakade? Ungibitelani ngalolungile? Kute lolungile ngaphandle kwaNkulunkulu. Uyayati imiyalo lethi ungaphingi, ungabulali, ungacali emanga, hlonipha uyihlo nenyoko. Yonke lemiyalo ngayati kusukela ebuncaneni bami. Kusadzingeka wente intfo yinye. Tsengisa konkhe lonako wabele timphuya imali, uyakuba nemcebo ezulwini, bese uyeta uyangilandzela. Kodwa sibatsengisi sinjingile. Kulukhuni kungena kwenje ngembusweni waNkulunkulu. Vele kulukhuni kungena kwenje ngembusweni waNkulunkulu kunekungena kwelikamela embotsheni yenyalitsi. Ngubani-ke longasindziswa? Lokungenteki kubantfu kuNkulunkulu kuyenteka. Empeleni uyakuba kuphi lo mbuso waNkulunkulu? Umbuso waNkulunkulu awuti ngendlela lebonakalako. Kute loyakuthi asenibuke nanku noma nankuya. Ngobe umbuso waNkulunkulu ukini. Siyeta sikhatsi niyawufisa kubona lusuku lwendvodzana, kodvwa ningeke nilubone. Njengembane ubaneka uvundla esibhakabhakeni, iyakuba njalo nendvodzana yemuntfu ngelusuku lwayo. Kwekucala ifanele ihlupheke kakhulu ilwahle bantfu balesitukulwane. Kodvwa kulula kundlula kwelizulu nemhlaba kunekutsi licashatana lemtsetfo lendlule liphele. Ngithi bapholofethi babefisa kubona loku lenikubonako. Abazange bakubone futsi bakuve. Pho kufanele senteni? Itsini imibhalo? Uyifundze njani? Tsandza Nkulunkulu ngenhlitiyo yakho yonke, ngemphefumulo wakho wonke, ngemandla akho onke, nangengcondvo yakho. Tsandza makhelwane njengoba utitsandza. Ucinisile, yenta loko uphile. Ngubani makhelwane wami? Hayi lamasoja. Kesari ke. Umuntfu lotsite abephuma eJerusalema aya eJeriko. Washaya tigebengu. Tamshiya asatokufa. Kweta umpristi ngaleyo ndlela watsi nakambona lo muntfu wamgega. Kanjalo nemlevu wefika waye wambuka lo muntfu naye washaya ngale kwakhe. Kepha umSamariya lotsite labehamba ngaleyo ndlela wamkhandza watsi kube ambone wamhawukela. Wamgeza ngeliwayini wamgcobisa ngemafutsa emancebeni. Wambopha ngendvwangu wamgebelisa embongolweni yakhe wamyisa endlini yetihambi lapho amongela khona. Ngakusasa wakhipha imali lelingemasiliva lamabili watsi kuye, ngongele lo muntfu nasengibuya ngitakukhokhela. Ngumuphi walabantfu labatsatfu longatsi waba ngumakhelwane kulomuntfu? Ngulona lo waba nesihawu. Nawe yenta njalo. Vumelani bantfwana bete kimi ningabaleli. Umbuso waNkulunkulu walabanjalo. Ngicinisile ngitsi kini, longawemukela umbuso waNkulunkulu njengemntfwana angeke angene kuwo. Lowemukela lomntfwana ngenxa yami wemukela mine. Nalongemukelako wemukela longitfumile. Lomncane kakhulu kunani nonke mkhulu kunani. Yini le? Kwentekani? NguJesu waseNazaretha lowendlulako. Jesu! Jesu! Ndvodzana yaDavide, ngihawukele. Ufuna ngikwenteleni? Ngicela ukubona futhi. Bona-ke, kukholwa kwakho kukuphilisile. Sengiyabona. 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 Jesu wahamba acondze eJerusalema wahlangana neticuku tebantfu. Tamcela kutsi atikhombise indlela yensindziso nekufundziswa kwembuso waNkulunkulu. Ngempela lo muntu ungumprofethi. Nkosi yami isindzise. Ayibongwe inkosi. Sikhombe indlela lengiyo Nkosi. Bantfu base bamemukela njengenkhosi. EJeriko umthelisi longuZakewu wakhwela esihlahleni afuna kubona Jesu. Lo umthelisi. Yehla Zakewu, ngiyekungenisa kakho lamuhla. Ekhaya lami, ubani longafuna kuya emtini wakhe? Zakewu umathi kanjani Jesu? Nkosi. Ngikhipha ingxenye lenginako, ngiphe labaswele. Nakukhona lengimswayile, ngitokumbuyisela kuphindwe kane. Angikholwa ukuthi umthelisi angakhokha imali yakhe, ngeke kwenteke. Lamhla seyifikile insindiso kulomuti, ngoba phela le ndvodzana nayo isitukulwane sa-Abrahama. Indvodzana yemuntu ite kufuna nekusindisa lolahlekile. Lalelani. Sesiya eJerusalema. Lapho lokwabhala abaprofethi ngendvodzana kutawugcwaliseka. Itakunikelwa etandleni tetive letiyakuhlekisa ngayo, tiyetfuke tiyikhafulele, tiyakuyishaya tiyibulale. Ngelilanga lesitsatfu iyakuvuka. Noma Jesu abati kutsi utawubulawela tono telive, wajinge waya eJerusalema. Labanyenti bakujabulela kuta kwakhe bamtsatsa njengenkhosi. Mfundisi, yekhutha abafundi bakho babinzi. Ngiyanitshela ngithi nababinza laba, ematshe lucobo atakumemeta. Kuthula ludvumo nempilo. Jesu wathi nasondzela eJerusalema ayibona wayikhalela. Kube bewati lamhla lokudzinga kuthula kodvwa kufihlakele kuwe. Tiyeta tinsuku lapho titsa takho tiyakukuhlasela tikuvimbetele ndzawo tonkhe, tikubulale ngekhatsi kwetindvonga uphele, wena kanye nebantfu bakho. Kute litje leliyawusala ngetulu kwalelinye kuwe, ngobe phela awucaphelisisanga sikhatsi sekuhanjelwa kwakho. EJerusalema lithempeli lelingcwele lase liyindzawo yekuthengiselana esikhundleni sendlu yemthandazo. Sihlanu, sithupha, sikhombisa, siphohlongo, mfica, Kubhaliwe kutsi indlu yami iyakuba indlu yemthandazo, kodvwa nesenigucule umgezo wetigebengu. Kwanza kushayisana emkhatsini webemzabalazo nebenkholo, bantfu babethi Jesu yinkosi. Ngiva kutsi labanye sebambita ngekuthi yinkosi. Inkosi. Inkosi yalabacelako tidlova namasela. Bekunjalo nakucala, befika batigabatise banyamalale. Caphela, balandzeli bakhe bandza onkhe emalanga. Bantfu bayamdvumisa. Batsi inkhosi asenginiyale nangabe le ndvodza iketula umbuso ngiyakubeka nine licala. Mhlawumbe uqinisile. Kufanele simbute lo mGalile. Kwathi lapho batentisi nebabhali nebaFarisi asadlanga kubahlasela kakhulu, nemaJuda abemlandzela nawo andza, labe baphambene naye nabo bandza. Jesu asethempelini wabona umfelokati labephuye kakhulu anikela ngelisende. Mncane kakhulu. Yengeta bo. Ngithi kini lo mfelokati lophuyile unikele kwendlula bonke. Ngobe laba labanye bacaphune kwasala ebunjingeni babo, kodvwa yena unikele ngako konke labekangahle aphile ngako. Sitshele, unagunya lini lekwenta letintfo? Wanikwa ngubani leligunya? Nami asenginibude. Ngitshele ligunya laJohane laphuma kuNkulunkulu yini nome kubantfu? Sitakutsini? Nasithi kuNkulunkulu, utawutsini pho? Anikholwa ngani kuJohane? Nasithi laphuma kubantfu, lesicumbi sitakusigcoba, ngobe bayakholwa ukuthi Johane abe ngumprofethi. Asati kutsi laphuma kubani. Nami ngeke nginitshele kutsi gunya linye lengenta ngalo letintfo. Indvodza letsithi yahlela insimi yemagelebisi. Yase iyayicashisa. Iyahamba sikhatsi lesidze. Kwefika sikhatsi sekuvuna emagelebisi. Yathuma sisebenti kuleticashi. Kuyakutsatsa sabelo sakayo sesivuno. Kodvwa eticashi tasishaya lesisebenti. Yaphindze yathumela lesinye. Naso tasishaya futhi tasiphatsa kabuhlungu tasincanza mahhala. Yase itfumela sesitsatfu, kodvwa naso tasilimata tasikhiphela ngephandle. Lo mnikati walesivini wathi, ngitakwenta njani? Kungcono ngithumele indvodzana yami lengiyitsandzako. Mhlawumbe yona bayakuyihlonipha. Tatsi kube tiyibone ita takhuluma todvwa. Lona inkhosana yemnikati wensimu. Asimbulale khona lensimi itawuba ngeyetfu. Sitshele lokunye Nkosi. Tayikhiphela ngephandle, tayibulala. Lo mnikati walesivini uyakwenta njani ngaleticashi? Uyakubuya abulale leticashi lesivini asinike labanye. Ngabe lo mbhalo uchazani? Litshe lelaliwe bakhi ngobe bathi alinamsebenti. Sengilo lelimise indlu. Lowela etikwalo uyakuba ticucu. Kantsi naliwela etikwakhe uyakuba timvutfu. Mfundisi, siyati kutsi lokufundzisako kuliciniso. Siyati kutsi awunaki simo semuntfu kodvwa ufundzisa liciniso ngentsandvo yaNkulunkulu. Sitshele, kuphambene yini nemtsetfo kukhipha umtselo kuKhesari umbusi wemaRoma? Caphela Nkhosi, ucondze kukulinga. Ngikhombise luhlavu lemali. Lo mfanekiso ligama lokilo wabani? KwaKhesari. Yebo-ke khiphani kuKhesari lokungekwakhe. Nikhiphe kuNkulunkulu kwaNkulunkulu. Utsini-ke ngaloko? Lefika lilanga lomkhosi wesinkhwa lesingenambiliso lekutsiwa liPhasika. Jesu watfuma boPhetro naJohane kuyokulungisa liPhasika. Bengifisa kakhulu ukudla naleli phasika ngisengakahlupheki. Ngobe ngithi ngeke ngiphindze ngilidle futhi lize ligcwaliseke embusweni waNkulunkulu. Ubusisiwe wena Nkulunkulu wetfu, Nkhosi yendalo. Lokhiphe letitselo emvinini. Tsatsani lokunenetisane. Ngobe ngithi kini ngingeke ngalinatsa leliwayini kuze kufike umbuso waNkulunkulu. Ubusisiwe wena Nkulunkulu wetfu, Nkhosi yendalo, lokhipha lesinkwa emhlabathini. Lokhu ngumtimba wami lonikelelwe nine. Yendani lokhu kube sikhumbuto ngami. Le ndzebe sivumelwano lesisha sengati yami lecitselwe nine. Kodvwa lona longitsengisako ulapha etafuleni kanye nami. Vele indvodzana yemuntfu itakufa njengoba kwamiswa, kodvwa maye kulowo muntfu loyitsengisako. Ngeke kwenteke. Ngeke kwenteke. Akunakwenteka. Ngubani lo lotakutsengisa Nkhosi? Lomkhulu kini kufanele afane nalomncane. Nemholi kufanele afane nesisebenti. Ngubani lomkhulu? Ngilohlala angene ngekudla yini? Noma ngulona olungisela kudla? Vele ngulona lohlala angene ngekudla. Kodvwa mina ngisemkhatsini wenu njengemuntu lonilungiselako. Nibeketele kanye nami kuko konke kulingwa kwami. Njengoba Babe anginikela igunya lekubusa, nami-ke ngitakunika lona. Niyakuhlala ninatse etafuleni embusweni wami. Niyakuhlala etihlalweni nehlulele tive tema-Israyeli. Kusho kutsi kute lotakutsengisa. Simoni, Simoni lalela. Sathane sewucele kunilinga. Njengemfati ela emabele awehlukanisa nemakhoba. Ngikukhulekele Simoni kuze kukholwa kwakho kungehluleki. Nase uphendvukele kufanele ucinise nalabanakenu. Nkhosi, ngitimisele kukulandzela nasekuboshweni, ngisho nasekufeni. Ngiyakutjela Petro, kutsi lamuhla lichudze litawukhala sewungiphike katsatfu utsi awungati. Mhlazana nginitfumanide sipashi noma ticatfulo nake naswelani. Cha kwabate. Kodvwa lowo lonesipashi akasitsatse. Longenankemba akatsengise lijazi lakhe ayitsenge. Ase nginitjele, kubhaliwe kutsi wabalwa kanye netigebengu. Lowo mbhalo sewuyagcwaliseka. Buka, nayi imikhwa lemibili Nkhosi. Sekwenele. Baphristi labakhulu netati temtsetfo benda lisu lekubulala Jesu. Sathane wangena kuJudas Iskariyoti lebekangulomunye webafundzi. Judas wakhuluma nebaphristi ngekubamba Jesu. Jesu wesuka eJerusalem waya kuthandaza entsabeni yemincumo. Thandazani kute ningangene kulingweni. Judas Iskariyoti wanikela Jesu ngetinhlavu tensiliva letingama-30. Jesu abati kutsi sesifikile sikhatsi sakhe sekufa afele tono tebantfu wase uyathandaza. Babe, nawutsandza susa kimi lendzebe. Noko kungabi ngentsandvo yami akwentiwe yakho. Ingelosi yaphuma ezulwini yefika kuye yamqinisa. Tithukuthuku takhe taze taba njengemathonsi engati athonsela phansi. Nileleleni? Vukani. Nithandaze kuze ningangeni ekulingweni. Judasi. Vele indvodzana yemuntfu uyitsengisa ngekuyanga. Nkosi, sigadle yini ngale nkemba? Buyani mbopheni. Sekwanele. Ummangaliso. Nite netinkemba niticwayi sengathi ngisigebengu. Nganginani onke emalanga ethempeleni anizange nitame kungibopha. Kodwa lesikhathi senu nemandla ebumnyama. Mbopheni. Mgadzeni kahle. Emasotsha aya naye esibuyeni amphukuta ngekutsi uyinkosi yemaJuda. Nansi ingubo leyembathwa inkosi. Sitshele kutsi kutakwentekani. Utasisindzisa yini? Nkosi, utasisindzisa yini? Nalendvodza beyinaJesu. Ntombatana, angimati nekumati. Ngababona bandzawonye. Sibakho Nkosi. Uva kunjani kuphathwa ngumuntu? Ungilomunye wabo nawe. Cha, angisiye. Akungabateki kutsi le ndvodza yayinaye ngoba ingumGalile. Suka la. Angati kutsi ukhuluma ngani. Jesu agucuka wabuka Petro. Petro wase uyakhumbula emavi leyawasho kuye iNkhosi. Licudze lingakakhali utabe sewungiphike katsatfu kutsi awungati. Nkosi, siyakucenga usawukele ngokwebukhulu bemandla akho. Wena lowabatsetselela bobabe labahlubuka livi lakho. Wena lowabatfukutselela wangababulali. Ngenca yelutsandvo lwakho kubo nesivumelwane nekwetsembeka kwakho wabasindzisa. Ushaywe ngubani? Qombelela. Profeta, ngubani lokushaya nyalo? Myekeleni. Myekeleni ngishilo. Mletheni embi kwelibandla. Hamba. Baholi benkholo bahlanganela kubuta Jesu. Sitshele, unguye yini lo Mesiya? Nanginitshela ningeke nikholwe. Futhi nanginibuta umbuto ningeke niwuphendvule. Kusukela manje indvodzana yemuntu itakuhlaliswa ngesekudla saNkulunkulu. Kantsi nje wena uyindvodzana yaNkulunkulu? Yebo ngingiyo. Angakusho kanjani lokho kuyinhlamba. Ubani lomnika leli gunya lekusho lokho? Unelicala. Nathi-ke sesimvile asho. Asimmikise kuPilatu. Yebo msuseni. Yebo. Yebo msuseni. Yebo msuseni. Hambani. Base bammikisa kuPilato inkhosi yemaRoma leyayinelunya, nguye yedvwa lebanelungelo lekubetsela bantfu labanyenti. Manje nifunani lapha ekuseni kangaka? Lo muntu simbambe edukisa sive sakithi. Lo muntu ususa luthuthuva ethempelini lekuthengisa. Utawujeziswa njani? Ujezise. Angitholi icala kulomuntu akanacala. Simthole anelicala. Abatshela ukuthi bangatheli kuKhesari. Atigabatisa ngekuthi unguMesaya, inkosi. Inkosi. Uyinkosi yemaJuda na? Usho kona. Lo muntu wacala eGalile, manje sewufike nalapha. EGalile. UngumGalile yini? Nakunjalo, akamikiswe kuHerodi amgwebe. Angithi uselapha eJerusalema. Mikiseni kuHerodi. Wena uthi ungubani? Bobani labafundzi bakho? Banyenti labatsi wenta tibonakaliso. Ase ungentele. Nkosi, kadze akhohlisa bantfu, atibita ngekutsi yinkhosi. Lendvodza inkhosi. Silo sikhulu. Mshayeni. Buyiseleni kuPhilato. Sigodi sakhe lesi. Lo muntfu kute lokungenta kutsi abulawe. Noko-ke ngitakumshaya bese ngiyamkhulula. Kufanele kutsi ukhulule sinye siboshwa kulesibhimbi. Sikhululele Baraba. Yebo. Msuse lo muntfu. Yebo, sikhululele Baraba. Bethele. Yebo, Bethele. Wena, mshaye. Ubilelani yePilato? NguJesu. Nimshayelani kangaka? Myekeleni uMesiya. Kute la kwentile. Mphakamisele. Kodvwa bachubeka bamemeta kakhulu batsi Jesu akabetselwe. Pilatu wase ukhipha sigwebo sekubulawa kwaJesu. Wakhulula Baraba lendvodza lebeyiyifuna leyayisejele ngekuboshelwa luthuthuva nekubulala wase ubanika Jesu kutsi abambetsele. Emuva, buyani emuva, emuva, sukani, sukani lapha kuye, ushayele emuva, ushayele emuva, emuva, sukani, dlulani sikhala, sukani, shesha wena, ubosuka uma ngikutshela, sukuma, sukuma. Wena ungubani? Simon waseSirene. Wota lapha. Juba letintambo. Wena sithwala. Akube njalo, hamba. Myekeleni. Phambili, vulani indlela lapho. Emuva, khweshana. Khweshana. Siyakukhalela Nkosi, siyakhala. Natha nako, natha. Natha Nkosi. Bafati beJerusalema, ningangikhaleli. Tikhaleleni nine nebantfwana benu. Ngobe tintfo letinjena tentiwa esihlahleni lesiluhlata. Kuyawuba njani-ke kulesomile? Nkulunkulu akanisite. Sitakuthandazela. Hambani. Nite la. Sheshani. Masinyane. Masinyane. Hambani-ke. Qhubekani, hambani masinyane. Hambani. Sheshani. Hambani-ke. Hambani. Qhubeka manje. Hamba phambili. Shayelani. Shayelani isikhonkwane. Cekisani tintsambo. Babe bathethelele. Abakwati labakwentako. Wabasindzisa labanye. Ake atisindzise naye. Yebo-ke tisindzise uma unguMesiya. Yebo-ke yehla esiphambanweni. Sendele ummangaliso. Jesu wabethelwa emkhatsini wetigebengu letimbili, kwagcwaliseka siprofetho lebesishiwo baprofethi baNkulunkulu. Lengubo lena ayikavami. Hey, manini! Hayi ungayijabuli, manini! Asante imali. Jabula, buyisa. Khuhluza mfana. Washa. Seke yakho. Utayinja njengoba ingeyakho. Babhala ngetulu kwakhe bathi lona yinkosi yemaJuda. Ngisindzise na uyinkosi yemaJuda. Awusiye yini Mesiya? Tisindzise wena kanye nathi. Awumesabi yini uNkulunkulu? Uthole sigwebo lesifanako nalesikwentile, kodvwa yena kute lakonile. Ungikhumbule Jesu nase ufikile ebukhosini bakho. Ngiyakwethembisa, lamhla utoba nami eParadise. Kwathi kungusemini lenkhulu bumnyama bembesa live lonke em-awa lamathathu kwadzimate kwaba insimbi yesitsatfu. Indvwangu yelithempeli yahlebhuka emkhatsini. Babe, etandleni takho ngibeka umoya wami. Indvuna yelibutfo nayibona lokwenteka yabonga uNkulunkulu yathi, Akadunyiswe uNkulunkulu, impela abelungile lo muntu. Josefa wase-Arimathiya lobekalungile alilunga lelicoco lebaJuda labengahambisani nalesendo waye wacela sidvumbu saJesu kuPotiyo Pilato kusifaka ethuneni ntsambama lingakefiki liSabatha. Sithethelele silandzela sidvumbu senkosi yethu Jesu. Nemukelekile. Asambeni. Lisabata selisondzele. Ekuseni kuselivivi ngelisonto bafati baya ethuneni baphethe emakha lababewalungisile. Bakhandza litshe ligicitelwe eceleni kwemnyango welithuna kodvwa batsi nabangena abazange basitfole sidvumbu senkosi Jesu. Nimfunelani lophilako kulabafile? Akekho lapha, sewuvukile. Khumbulani lakusho naseseGalile wathi, indvodzana yemuntfu itawunikelwa etonini, tiyibetsele bese ivuswa ngelilanga lesitsatfu. Lalelani, litshe ligicitiwe. Singenile. Sidvumbu senkosi yethu asikho. Ini sidvumbu senkosi asikho. Kubonakele emadvodza, tingilosi tikhanya njengelilanga. Athi kithi nimfunelani lophilako kulabafile kuliciniso. Sikholweni. Sikholweni. Sitibonile, hambani niyotibonela, lithuna belingenalutho, inkosi yethu beyingekho. Petro kufanele usikholwe. Jesu wabonakala kubafundzi lababili beta kulabanye sebathatsekile. Inkosi ivukile ngempela. Simon uyibonile. Asikamboni ngisho. Kepha nasihlephula singwa sibonile kutsi nguye. E-Emawuse ngobe bekayaphi lapho? Kuthula akube kini. Netfuswa yini kangaka? Ningabatelani etinhlitiyweni tenu? Bukani, tandla netinyawo tami. Nibone lokuthi ngimi cobo. Ngithintseni nitakubona. Ngobe sipoko side ematsambo nenyama njengoba ningibona nginawo. Ngitoke letintfo lenganitjela tona ngisenani. Kutsi kutawugcwaliseka konke lokubhalwe ngami emtsetfweni waMosi nasemibhalweni yebaphrofethi. Nguloku lokubhaliwe. Khristu utawuhlushwa, avuswe ekufeni ngelilanga lesitsatfu. Nekutsi egameni lakhe kutakushunyayelwa livangeli lekutsetselelwa kwetono etiveni tonkhe, kucalwe eJerusalema. Nine bufakazi baletintfo. Ngiyakunitfumela sitsembiso lesetjentiswa nguBabe, kodvwa hlalani eJerusalema, nize nemukeliswe emandla lavela ngetulu. Inkosi ayinibusise ibe nani. Ngiphiwe emandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngakho-ke hambani nifundise tonke tive, nibabhabhadise egameni leYise neleNdvodzana neleMoya loNgcwele. Nibafundise kugcina konke lenginiyale ngako. Nibokwati ukuthi mina nginani onke emalanga kuze kube ngusekupheleni kwesikhathi. Lithuna lelalinesidvumbu saJesu alinalutfo. Emalanga lamatsatfu abetselwe wavuka ekufeni. Uyaphila ufuna kungena empilweni yakho. Jesu ngekwakhe watsi, Mine ngikuvuka nekuphila. Lokholwa ngimi noma angafa uyakuphila. Cishe sekuphele iminyaka letinkulungwane 2 Jesu avuka ekufeni. Nalamuhla usaphila futhi unemandla lamakhulu emhlabeni. Tiphatsimandla letigungubele takadzeni tefika tendlula, babusi nebafundzi netati netihlakaniphi letidvumile tifikile kwabuye kwendlula. Kodvwa Jesu usaphila nalamuhla, kute lowase waba njengaye emhlabeni. Kutalwa kwakhe kwehluka, livi litsi utalwa yintfombi Mariya. Impilo yakhe yayihlukile, inebunkulunkulu futhi ibonakala. Abengcwele enganasono nemimangaliso lemikhulu lengazange seyentiwe. Umbiko wakhe wawehlukile, ubapha lutsandvo nentsetselelo nendlela lensha bonke labamemukela njengemsindzisi neNkhosi. Labamemukelayo baphiwa kuphila lokusha nelitsemba lelisha nemgomo lomusha wekuphila waba ngumphumela. Kufa kwakhe esiphambanweni kwehluka. Nkulunkulu watfumela indvodzana yakhe lenguJesu kutsi itokuba ngumnikelo wetono tebantfu bonke. Wafela wena. Kuvuka kwakhe kwehluka emva kwemalanga lamatsatfu afile kwenta umlandvo lomangalisako, wavuka kulabafile. Kutalwa kwakhe, kufa kwakhe, kuphila kwakhe nekuvuka kwakhe konke kufakaza kutsi Jesu nguye ngempela iNdvodzana yaNkulunkulu, umsindzisi webantfu bonke. Lo Jesu usaphila nalamuhla, ufuna kungena emphilweni yakho, akutsetselele tono takho, akusite ekuphileni imphilo lechichimako. Lalela emavi akhe. Wotani kimi nine nonkhe lenisindvwako, ngitakuniphumuta. Mine ngiyindla neliciniso nekuphila. Kute lotakubabe ngaphandle kwami. Livi litsi bonke bonile bakhashane nebungcwele baNkulunkulu. Liphindze litsi inkhokhelo yesono kufa. Kodvwa sipho saNkulunkulu sikuphila lokuphakadze ngaJesu Khristu iNkhosi. Jesu nakafa wakhokha inhlawulo yetono takho, manje sowumele kungena emphilweni yakho. Ngime emnyango ngiyanconcotsa. Lova livi lami angivulele, ngitakungena kuye. Nawemukela lutsandvo lwakhe nentsetselelo nekuphila kwakhe lokuphakadze, kufanele umemukele njengemhlatjelo waNkulunkulu wesono sakho, ummeme angene ekuphileni kwakho ngekukholwa. Nakusifiso sakho leso ungathandaza ngekukholwa, umcele ngekukholwa kutsi angene kuphileni kwakho. Thandaza nami kanje. Kutakusho mine kucala. Nkosi Jesu, ngiyakudzinga, ngibonga kufela tono tami esiphambanweni. Ngiyakuvulela umnyango wenhlitiyo yami, ngikwemukela wena njengemsindzisi. Busa kuphila kwami, ungente ngibe ngiloko lofuna ngibe ngiko. Nangabe lo mthandazo usifiso senhlitiyo yakho, nawe wusho lapho ukhona khona, thandaza emva kwami, ngisawusho lo mthandazo umugca ngamunye. Nkosi Jesu, ngiyakudzinga. Ngibonga kufela tono tami esiphambanweni. Ngikuvulela umnyango wenhlitiyo yami. Ngikwemukela wena njengemsindzisi. Busa kuphila kwami. Ungente ngibe nguloko lofuna ngibe ngiko. Amen. Njengoba sewuthandaze ngekukholwa wamema Jesu ukuthi angene ekuphileni kwakho, kholwa ukuthi sowungenile njengoba ethembise ukuthi utakukwenta uma umcela. Qiniseka ukuthi tono takho setitsetselelwe nekuthi sewungumntfwana waNkulunkulu lonekuphila lokuphakadze. Nawufuna kuba nekuphila lokuphuphumako, lakwetsembisa Jesu, thandaza kuye onkhe emalanga. Hlolisisa intsandvo yaNkulunkulu ngemphilo yakho embhalweni. Hlanganyela nebazalwane labamphilelako Jesu. Hlala ukhumbula kutsi kunetetsembiso letimangalisako letitsi: Ngingeke ngikushiye, ngeke ngikulahle. Mina nginani onke emalanga kuze kube ngusekupheleni kwetikhatsi.